silapha ke ngokweBhizana bese kucoverisha on one of the voting stations of which is Ward 1 lapha eBhizana bekusenkonzweni eRoma, nalapho imo yakhona ke ibintle abantu bakuthi bephumile ngobudala ngobuncinane beyokufaka ivoti yabo bekhetha urhulumente abafuna makabaphathe njengoba sisiphansi kwale democracy njengoba sele iminyaka elishumi engamashumi amathathu safumana inkululeko apha eMzantsi Afrika. Sithe xa sifika ke phayana eZiphondoland Times saba nenyweba yokudibana nomhlekazi umeya uMr Vukile Mhlelembana eze kukhangela ke inkqubo ekuvotwa ngayo nendlela ekusebenzeka ngayo kwezi voting stations ezilapha ekuhlaleni. Uthe ke xa sithetha nayo Mr Mayor ufike ngeportfolio yakhe as uchairperson weregion yalapha eAlfredo, nalapho athe noko nangona bekukhona izinto beziphazamisa apha ekuhlaleni nokungqongileyo uba kungavoti kakuhle, kodwa kwakude kube kuthi ga ngoku akukhange kubekho nto iphazamisayo. Xeshikweni ke sithetha nabantu ebebeze kuvotisa nabo bakhulu baphethe ezepolitiki khona apha kuWard 1 eBhizana, siye saqhubeka eZiphondoland Times sathetha nabahlali ke ngosive izimvo zabo ngemo nanjengoba kuvotwa namhlanje. Baqhube bathi ke bona ndingufundile kaMayaba apha eBhizana kuWard 26, ndiyifighter. Olusuku namhlanje siziva sisonwabile, silusuku lobana sikhupha iANC embusweni. Uzihlukumeze kakhulu ilantuka iANC apha eBhizana, siyahlupheka, ayiniki service delivery, eyithatha ngoba sibabantu bayo. That is why sithe at least sitshintshele qashana bodwa abantu beANC. Akho kwanto umuntu angayilindela angaqashwa phaya. Izindlu ziyakhiwa zigqitywa, amanzi abantu abanawo amanzi, umbane load shedding, sininzi ngeke ndizigqibe. Igama nguWanga George Ward 26. Olusuku namhlanje lusuku olukhulu kakhulu kum, ngoba kulapho amaxoki asuka khona embusweni, ayaphuma amaxoki. Ngoba ekugqibeleni baba baxokayo baye bathi hayi fundani bantu abafundani bana xa nifunda usebenze aba bangafundanga ngoba beANC, so mabaphume. Namhlanje sonwabile kwana sele kwagoku sebephila. NginguTimothy igama lami, Mhlabunzima Ifane. Apha ngosuku namhlanje ndiziva ndihappy kakhulu, ndiziva ndijabulile ngayona ndlela. Ndithi masiphakamise sivotele iEFF because ngumbutho endibonayo uba nguyena ozasithatha sibeke endaweni. Sibelela ngakushoda uOliver, sibelela haya yasiphelila ngaya yasiphelila ngakushoda uMandela. Bavote kahle mfowethu, bavotela umbutho olawulayo okakhongolose, umbutho ondla abantwana, umbutho wakhila itoilethi, umbutho ophilayo. iANC ikhokhele kuyesu, watsho utata Oliver olala emangcwabeni utata uMandela. Umbutho olawulayo lo mfowethu, umbutho onentando yabantu, obathandayo abantu ngokungale kwakwenza. Maqhube kahle ivoti, masipala ukuthi aphathe abantu kahle eAfrica, qhubeke kahle nje phezulu, amandla ANC amandla. Kubantu ke bebevotisa ncakasana uIEC, kukhona ke iobservers ebezihamba zikhangela apha kwezi stations uba kuqhutywa kakuhle na. Sithethe nomhlekazi uSolomzi Jona noyena waveza amazwi akhe ngelithi igama lami uSolomzi Jona, elections observer iIEC deployed by Tubalethu Development Forum. Si-observer indawo le yaseBhizana Madikizela Mandela district ene-ward eziyi-32 with the voting stations eziyi-200 and something. So we visited a number of voting stations and the processes are free and fair. But what you've noted is that we ward eziyi-2, which is Ward 24, Ward 23, apho kudominata khona iANC ne-MK,
azibakhona izinto discrepancies ezenzekayo ku-process yovoto because abantu bathi abayithembani i-process. Okwesibili, in fact ngomvulo kuye kwadisruptwa i-voting station yase-Power of God Ward 24 i-disruptwa i-MK. I-political parties zonke from the observations esizenzayo, they are not campaigning, banezitolo zabo, bazikhuphela i-t-shirts, which is a process of encouraging voters to go and vote. Otherwise, the process seems fair. We'll report at the end of the voting. Emva kweminyaka ke engamashumi amathathu saqala ukuba nenkululeko apha eMzantsi Afrika, kuye kwanyanzeleka ukuba kuye kwabaluleka ukubana sikwazi ukuva uluvo lolutsha, nabona kukhona nabantu kuthiwa zii-born frees abazalwe sele kukhona le nkululeko, nabazalwe xa izoqala inkululeko. Ulutsha ke lona luvele lwathi ngokwezimvo zalo. Lusanda wanathi yowana lona kwanikwe kuward 17 ukuvota nje uyovota ndibhalisa zanibhalise kuba ndazi bangathi ndivotelane asincedwa sihlale ekwarini la sihlamba khona imoto, sihlambe imoto lapha khona asistayo idami liyasha lapha liphelile idami lethu, asaba singathini nje sathi sivotelana namajita akhona lapha hleli nawo akayovota, asaba sathi sivotelana asinakwanga. Nginolithando wakwaMaduna ndisuka kwaWard 17. Namhlanje ndiziva ndonwabe kakhulu ngoba ndizovota, ndivotela umbutho wami endiwuthandayo i-ANC. Silulutsha kubalekile basivote ngoba zininzi into esizibhenefithayo ebomini, like sinabantwana esibakhulisa sisodwa sibabazali, i-grant siyayifumana, 350 siyawufumana, nje siyakwazi basivula amakhaya ethu ngale mali sifumana kurhulumeni. Phambili ngombutho wesizwe phambili, eyokuqala nje ndibawela bangathi ngabakhona ewadini yami kuba sifumane imixhaso, sifumana amanzi, silungiselele nomgwaqo. Sibongo wakwanyambose apha kwanikwe Ward 17. So sithi mawuvotwe babantu mabaphume bavote ngobuninzi babo bevotela ushintsho kwi-IFP njengoba ifikile apha izise ushintsho ukuthi impilo zabantu nazo mazithuthuke akwizinto ezisidingo apha elalini ezingenzekile, like indlela, amanzi akaphumi kwezinye indawo kwiwadi. So sifuna nje beze nenguqu. Mina ndikubandile Phama, ndithi kubalulekile kakhulu ukuvota ululusha uba uyakwazi ukuba ne-choice ukuthi wena ufuna ukuthi ilizwe lime kanjani. Njengomuntu omsha uluvo lakho lubalulekile kakhulu ungumuntu omsha ukuthi uvote nje uthathe le nhlangano uthanda ukuthi uyithathe. Thina hayi MK yasho ukuthi hayi siyawushintsha ngoku, sayishintsha yonke le votele MK ke ngofuna nawe. Abongile wakwaMphetra kwaWard 17 eNsingizi. Ndithi ebantwini abatsha masivotele i-ATM. Isizathu sobantu masivotele i-ATM, emakhaya sihlala nezitifiketi asiphangeli asiqeshwa, ukukhula amaphara ngenxa yoba asifumani imisebenzi. Ndinalo ithemba loba i-ATM ingawaveza amathuba emisebenzi, nokokuba ke ngemisebenzi yezandla nokuba kwenzeka kanjani, but masivotele ne-ATM. Peace in our land. Akhona uMdubeki owalapha kwanikwe kuWard 17 ngasesikoleni eNsingizi. Kubalulekile ukuvota ukuze izifiso zakho orhali bazenzeke emphakathini okanye orhali zenzeke elizweni ziphume zikwazi ukuthi zifikelele phambili. Azinokwazi ukufikela xa ungavoti, xa ngabe uzixeba wena ukuza kuhlala endlini ungavoti, iinidi zakho azinokuphumelela. Singokuthi ke mna ke wonke umuntu ofuna ukwazi ukuphumelela into zakhe ziphumelele kakuhle, sicela ngokasukuma awuvota kuwesi ulusha, sikwazi ukuthi zonke izinto sizifisayo ziphumelele, ngoba sikubona nje ezinye izinto asikwazi azenzeki ezibane sikuthembiswa ngazo, kodwa ngokulithi kwi-DA department yakhona ngicela
sisukumeni abane siyovota kwi-DA sizozama ukuluza zonke izinto. Ngiphakama ngawamakhedama wa-20 as umuntu omsha mina ngingaphansi kwe-EFF ndiyafisa lapho ukuthi abantu abasha angathi bangakwazi bavotela i-EFF. Ekugqibeleni sibabantu abasha sinento esizidingayo kungoku asinamanzi kodwa kukhona umbutho othi uyabusa. Abantu abasha ndiyabakhuthaza kakhulu, asinamanzi, education iyabheda. Xa bengasokanye kwenzeka banike i-EFF ixesha lokuthi iphathe zonke ezo zinto ndiyacinga uba zingalunga zibe right. Ndingongiwe Ntongazana, ndisuka kumbutho we-EFF Student Command esithetho e-Ingwe TVET College. Kubalulekile ukuba siparticipate singabantu abatsha kulonyulo because sifuna ukutshintsha isimo. Abantu abebumhlaba wethu funeka bawubuyise, nayo yonke i-corruption ekhona funeka siyiphelise. Ubusela bemali ekufanele bayenze services ebantwini bethu nabantu base-South Africa including imbizana kufuneka sibuphelise ngokuba sikhupha umbutho wamasela sifake umbutho kwabantu ababeka imfuno zabantu phambili. Into yokuqala ebibangela babafundi baqhankqalaze ibingumba ka-NSFAS. Abafundi abaninzi bebekhatywa ngu-NSFAS ngaphandle kwesizathu esibalulekileyo kodwa bequalifya. Esinye isizathu ibi-service provider ibisetyenziswa ebebizwa ngoba nguNorako ebisitya iimali zabafundi. Ufumaniseka uba umfundi uzoreceiva mhlawumbi i-10,000 akhuphe only 2,000, the rest idisappearishe. Zezo zinto ebesizitoyitoyela. Sifuna uNorako akhushwe nokuba abafundi balunge ku-NSFAS abaqualifyayo. Sebede baphumele eklasini babuyele eklasini abafundi basesithethe. Babuyela abafundi zingazange zilunge zonke izinto kodwa lwabakhona uncedo, but ngenxa into yokubana besijonge kwi-exam sabuyela eziklasini saqhubeka salwa ezinye izinto sesiseziklasini. Umbukele emakhaya uzawukhumbula uba before i-elections kube kwakhona uqhankqalazo olungamatyeli nalapho abahlali bakwa-Ward 23 bebeqhankqalazela umgwaqo ongasebenziyo nongangeneki kakuhle xa usuka kwicala langase-KZN ungenele Eastern Cape. Nalapho bekuphazamiseka inkonzo enjengohanjo lesikolo, ukuhanjiswa kwabantu, amaxhegwazana, ukuyojonga inantsika izikhululo zikarhulumente ngokunjalo. Phakathi kwezinto ke esiziqapheleyo xa besithetha nabahlali sesathetha noThumeka Mcobothi nochaze wathi ngelakhe. Amanzi siwakha apha kulomngxunya lo ophana aphuma pha kuthiwa kusengxangxasini ke pha siwakha pha xa kusehlotyeni, but xa kusebusika njengangoku kuyiwinter ayaphela amanzi pha sihambe siyowakha siyowafuna kweminye imingxunya emdaka kakhulu ke ngoku epha ngezantsi nayo. Iyona nto sinewari ngayo ngabantwana bethu apha, abantwana bakha amanzi apha ngamantombazana apha kusehlathini kusemngxunyeni. Umuntu angambona umntwana ele amlandele akhona nongamenzi yona singava nokuva apha emlanjeni. So iwari yethu yezezo zinto ezo, amanzi siwakha kulomngxunya. Uba ke ukhansela walapha ngumuntu okhulele apha uyayazi le ndawo kakhulu, so I think andimazi noba uyayazi nale i-challenge esinayo ngalomzuzu apha esekwini kule ndawo sihlala kuyo, kodwa kona le ndawo uyayazi. Sinqonela ukuba netepu okanye mhlambe balungise lowa umfula ube yibhoholo something, bazame nje into enowenza uba awamanzi asoloko egcinekile because maninzi but ayawasteka. Njengoba ke ngokwePondoland Times besithetha nabahlali sisiva iingxaki zabo nezikhalazo zabo, phakathi kolutshe besithetha nalo sesafaka nomakhulu bekunye notatomkhulu wakwa-Ward 20 abaye baveza uluvo lwabo besithi, mna ndingumama uQadu Maxinge, ndiyalibonga olusuku ndilifumeneyo. Ndingathola izinto ezintsha nabantu abam bathola umsebenzi. Ebantwini abasha ndiyabacela bazovota bayenzele ikusasa labo. Ikhona into abazoyizuza noba ngathi kuyabheda kodwa zikhona izinto esinamathemba esithenjiswa zizoqhamuka ngelinye ilanga. Ama-toilet asinawo apha ajikelezile akhona emacaleni ulewodi yabo wethu apha.
imigaqo engena ezitratweni asinayo nale misebenzi ke ndisixakile abantwana bahleli ezindlini bapasilo 10 bapase baya kuma-yunivesithi kodwa bahleli phansi abafumani misebenzi. Siyacela sizanyelwe abantwana basebenze. Asazi ke noba indaba uba bengatholi imisebenzi noba sekuba kuyimvelo naba bonke abantwana ngoba amathemba aphelile. Mbukele emakhaya noko sele kudala kuqaliwe ngokuvota kuya ngasekupheleni. Sithemba nawe bengalifumana ithuba bakwazile ukuphuma emisebenzini, abantu besikolo bakwazi ukuphuma ezikolweni bahamba bayogqibezela. Ethembeni lobana nje basikhethe urhulumente wethu esimthandayo, abahlali bazakwazi ukufumana lowo uza kuthi abancedise kwehlikele izikhalazo zabo nabo kwiindawo zabo kulungiseka izinto zabo. From iPondoland Times, iphepha lakho elifavorite liyafumaneka kwezi ndawo zimbini, eAlfred Nzo nase-OR Tambo District Municipality, and on digital. Iwebsite yethu ithi pondolandtimes.co.za.